Wel, croeso i chi gyd a chroeso i oes y cyfrifiaduron. Os gael ddyfynu Pantycelyn, y mae syched ar fy nghalon heddiw am gael gwir fwynhau dyfroedd hyfryd ffynon Bethlehem, dyfroedd gloiw sy'n parhau. Ond yw hynny ddim yn bosib, a bydd hynny ddim yn bosib am sbel oherwydd y feirws. Felly, oedfa ddigidol amdani. Ie, oedfa ddigidol cyntaf Bethlehem am hwnni, a diolch i bawb sy'n cyfrannu. Ac wrthos nesaf, mae yna oedfa ddigidol arall, pan fydd y plant yn cynnig i wasanaeth cymorth Cristnogol i ni'n edrych mlaen. A sôn am edrych mlaen, i ni fydd yn wythnosol bellach yn edrych mlaen at gair bach Bethlehem. A gai ar y rhan i gyd ddiolch i Ifan Roberts am ei waith ni wir yn gwerthfawrogi Ifan. Wel oes, mae'n fis Mai. Pan ddel Mai a'i lyfrau las, mis y blodau, hoff fis y bardd Dafydd ap Gwilym. Ie, y pererin o fardd oedd yn teithio'r wlad 700 mlynedd yn ôl. So ni'n gwybod pryd gath ei eni, falle mae ar y dydd hwn gath ei eni, ond yn bendant ar y dydd hwn, ar 22 1960, fe aned Bono, canwr y band U2. Un o'i gyneuon enwocaf yw I still haven't found what I'm looking for. Wel, Bono bach, ar ôl 7 wythnos o ynysu, os nad wyt ti wedi ffindo fe to, nid i byth ffindo fe. Ie, 7 wythnos o hyn yn ynysu, ac os ych chi'n rhannu chynysu a llondi o blant, wel, mi fydd angen y mynydd Job arnoch chi. Ac yn rhyfedd iawn, mae heddiw'n ddiwrnod sy'n cael ei gysylltu â Job. Roedd gan Nelson Mandela y mynydd Job, 7 mlynedd yr hugain yn ynysu ar Ellis Island, yn disgwyl i bethau wella yn ei Africa. Ond gwella neithon nhw. Ac ar y diwrnod yma yn 1994, fe wnaed y carcharor Nelson Mandela yn arlywydd ei wlad. Un arall gafodd ei hunan yn y carchar oedd John Bunyan. Fe aned Bunyan yn Bedford yn 1628. Fe aeth yn bregethwr ymneilltuol pan oedd pregethu ymneilltuol yn anghyfreithlon. Yn 20 oed fe carcharwyd am 1 mlynedd ar 10, ac fe carcharwyd eto pan oedd e'n 49 mlwydd oed. A thra roedd yn y carchar fe ysgrifennodd y rhan fwyaf o'i lyfr taith y Pererin. Yn ei gyfnod, ail yn unig i'r Beibl, dyma'r llyfr mwyaf poblogaidd yn Lloegr. Fe cyfieithwyd i'r Gymraeg ac fe gafodd gryn ddylanwad, gan gynnwys dylanwad ar un William Williams o Bantycelyn. Rhif yr emyn 682. Pererin wyf mewn anial dir yn crwydro y math raw, ac yn rhyw ddisgwyl bob yr awr fod ti fy nhad ger llaw. Ac ni debygaf clywaf sŵn efolaidd rai o'n blaen, wedi gorchfygu a mynd trwy dymhesloedd dŵr a thân. Tyrd, ysbryd sanctaidd, ledia'r ffordd, bydd i mi niwl a thân, ni cherddau'n gywir hanner cam, ond i byddi di o'n blaen. Mi wyr a weithiau ar y dde ac ar yr aswy law, am hynny arwain gam a cham fi i'r baradwys draw. Mae hiraeth arnaf am y wlad, lle mae torfeidd diri yn canu'r anthem ddyddiau hoes am angau Calfari. Os mae Pererin oedd Pantycelyn a charcharor oedd Bunyan, mi oedd yr apostol Paul yn Bererin ac yn garcharor. Doedd dim asgwrn segur yn ei gorff. Mi deithiodd i Jwdea, i Syria, i Dwrci, i Gyprus, i Groeg ac i Rufain. A hyd yn oed pan yn y carchar, doedd o ddim yn un i segura. A mi lanwodd yr oriau yn llythyru a throsglwyddo'r hanes am ei deithia, i'w gyd-deithiwr a'i gyd-garcharor, Luc. Yn ôl un traddodiad, roedd Luc yn artist, ac mae'n bosib bod llun o'i eiddo mewn eglwys yn yr Eidal. Ond yn bwysicach, roedd Luc yn feddyg. Luc y meddyg annwyl yw disgrifiad Paul ohono, ac mae diwinyddion ar hyd y canrifoedd wedi gweld elfennau o gydymdeimlad mawr
yn efengyl lyc. Mae yna gred bod gweinidog yn gweld dyn ar ei orau. Cyfreithiwr yn gweld dyn ar ei weithaf. Ond y meddyg sy'n gweld dyn fel ag y mae. Tybed, oedd lyc wedi cymryd y llw Hippocrataidd. Y llw a gyfansoddwyd tua 500 cyn Crist ac sy'n cael ei gysylltu â'r meddyg Groegaidd Hippocrates. Llw i feddygon y cyfnod cynnar, llw a gyddewid, i drin cleifion hyd at eithaf fy ngallu yn gadw fy mywyd a fy nghelfyddyd yn bur ac yn sanctaidd. Roedd y llw gwreiddiol yn cael ei wneud i 4 duw Groegaidd, Panacea, Hydrea, Asclepius ac Apollo'r meddyg. A fydde lyc wedi gwneud llw i Apollo'r meddyg, neu oedd ganddo feddyg da arall i'w arwain. Os mae'n llw Hippocrates roedd amodau gwaith y meddyg, tybed nad yn efengyl lyc y meddyg annwyl, mae amodau gwaith y Cristion. Datganiad 4, lyc pennod 9, fersiwn Beibl.net. Un tro, pan oedd Iesu wedi bod yn gweddio ar ei ben ei hun, aeth at ei ddisgyblion a gofyn iddyn nhw, pwy mae'r bobl yn ei ddeud ydw i? Dyma nhw'n ateb. Mae'r rhai yn dweud mae Iowan Fedyddiwr wyt ti. Eraill yn dweud Elias. A phobl eraill eto'n dweud bod un o'r proffwydi ers talwm wedi dod yn ôl yn fyw. Ond be amdano chi, medde? Pwy da chi ddweud ydw i? Atebodd Pedr. Meseia Duw. Ond dyma Iesu'n pwyso'n drwm arnyn nhw i beidio deud wrth neb. Dywedodd wrthyn nhw, mae'n rhaid i mi, mab y dyn, ddioddef yn ofnadwy. Bydd yr arweinwyr, y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yn y gyfraith yn fy ngwrthod i. Byddai'n cael fy lladd, ond dyna, yn dod yn ôl yn fyw, ddeuddydd wedyn. Yna dywedodd wrth bawb, rhaid i bwy bynnag sydd am fy nilyn i stopio rhoi nhw eu hunain yn gyntaf. Rhaid iddyn nhw a berthu eu hunain dros eraill bob dydd a cherdded yr un llwybr â mi. Os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi i groes bob dydd. Na'r tir naturiol pawb yn debyg yw rhoi mwy o ystyriaeth iddyn nhw hunain nag i eraill. Ond mae'r Iesu'n mynnu yn bod ni'n rhoi'r hunan heibio. A diau bydd y lyc y meddyg wedi deall beth oedd ystyr y gorchymyn hwnnw. Yn gwmws fel mae'n meddygon a'n gweithwyr iechyd presennol ni a diolch amdanyn nhw. Rhoi'r hunan heibio mwyn gwasanaethu. Ac yna, codi'r groes, nid anghofio'r hunan y tro hyn, ond rhoi'r hunan. So mae faint o chi sy'n cofio geiriau yr arlywydd John F. Kennedy nôl yn y 60au, pan wedodd ask not what America can do for you, but what you can do for America. Beth ni'n newid tymed bach ar y geiriau yna? Peidiwn yn gofyn beth allai'r Iesu wneud i ni, ond beth allwn ni wneud i'r Iesu. Ond beth allwn ni wneud yn y dyddiau clofidus yma, not a lot wy'n clywed chi'n gweud. A mae hynny'n wir i raddau. Achos mae'r gorchymyn i aros adre, i ddiogelu'n hunain ac i ddiogelu eraill ac i ddiogelu'r gwasanaeth iechyd yn orchymyn mae'n rhaid i gadw. Ond, gallwn ni godi'r groes rhyw chydig bach. A hynny wrth gadw gorchymyn arall. Gorchymyn ein nawsant dewi. Gwnewch y pethau bychain. Gofalwn am ein gilydd, ein iechyd a'n iechyd meddwl. Gofalwn am gymdogion. Gofalwn am deulu agos a ffrindiau a chydnabod. Gwneud beth sy'n bosibl. A chysylltwn. Ie, e-bostiwn, whatsappiwn, zoomiwn a ffoniwn
yn y ffordd hen ffasiwn. Yn oes y Covid a'r cyfrifiadur, rhannwn. Rhannwn sgwrs, rhannwn rhywun fach a chariad. Achos y pethau bach yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr. Gwrando o arglwydd, trigarha o arglwydd, gwrando o arglwydd a gweithredau, paid ag oedi. Yn yn gweddiau, gawn ni geisio uniaethu'n hunain ar rhai sydd mewn gofid a phoen, pryder ac ofn, ansicrwydd ac anobaith. Mae rhai sydd dan faich yr argyfwng iechu'r presennol, a rhai oedd eisoes ymhlith y claf a'r bregus. Ymhell ac agos, ymhlith yn teuluoedd a'n cyfeillion, a rhai na chlywni byth mo'i henwau. Mae'n siŵr bod yna rai y byddem am eu cofio wrth eu henwau, felly gwnawn hynny mewn moment dawel. Yn yn gweddiau gawn ni geisio uniaethu'n hunain ar rhai y mae eu profiadau wedi troi'r goleuni'n dywyllwch. Oherwydd galar, ambellhau, cysylltiadau wedi torri neu suro. Mae'n siŵr bod yna rai y byddem am eu cofio wrth eu henwau, felly gwnawn hynny mewn moment dawel. Cofiwn yn ddiolchgar am y rhai sy'n gofalu am bawb sy'n glaf, yn cysuro'r gofidus, yn cadw cwmni gyda rhai sydd ar wely angau, sy'n gweithio ym maes ymchwil meddygol, sy'n cynnal y gwasanaethau iechyd ym mhob ryw ffordd. Boed iddynt arweiniad a chynhaliaeth, a phob cefnogaeth angenrheidiol i wneud ei gwaith o ddydd i ddydd. A gorffwys tawel ac adnewyddol pan ddaw pob diwrnod gwaith i ben. Ac i orffen, geiriau sy'n adlewyrchu ffydd a phrofiad y Santes Teresa o Havila. Na'ch bliner gan ddim, na'ch dychryn chwaith, aeth popeth heibio, ni newidiad yw. Mae amynedd yn ennill popeth ag eisiau, y rhai ag eisiant Dduw, ni fyddant eisiau dim. Dduw yn unig sy'n rhoi iddynt ei holl anghenion. Dewch i ni ddweud gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Un tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddio'r denw, deled y deyrnas, neler dewyllus megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion fel y maddeuwn unau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, bydd i'r gwared ni rhag drwg, gan is eiddo tiwr deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae pob un o awduron yr Efengylen cael ei cysylltu â delwedd. Ioan fel eryr, yn hedfan yn uchel yn ymyl yr haul. Ioan, yr efengyl diwynyddol. Delwedd Luc ar y llaw arall yw'r sio pasgedig, arwydd yr aberth. Wrth ddod at ein gilydd i rannu'r bara a'r gwyn, cofiwn am aberth y rhai sy'n gwasanaethu. Cofiwn hefyd am y rhai sy'n wedi'n gadael ni. A ni'n cofio'n arbennig am ddau deulu o'n plith ni ym Bethlehem. Mi'n meddwl yn arbennig am deulu Bethan ac am deulu June Hughes. A chofiwn am eiriau'r meddyg da a'i addewid can twy a'i cysuro. Gawn ni dyweli am ychydig.
Yn ei gyfrol Ffordd y Pererinion, mae gan James Nicholas emyn ar gyfer y cymyn. Mawr yw y wyrth, mae llun i'r enaid yn y rhannu cyfrin. Briwiau i gorff yw'r bara a'r gwyn, a roed mor anghyffredin. Cymerodd fara, ac wedi diolch fe'i torodd a'i roi i fynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd, mi gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Mawr yw y wyrth, mae llun i'r enaid yn y rhannu cyfrin. Briwiau i gorff yw'r bara a'r gwyn, a roed mor anghyffredin. A bod i ras ein harglwydd Iesu Grist a'i gariad ail anysbryd, bod gyda ni un ac oll, o'r awr hon a hyd byth. Amen.